Tere, mina olen Valter ja ma jagaks enda suitsetamisest loobumise kogemust teiega kiiresti. Ühesõnaga, juttu täna, nagu ma saan aru, on Alan Curry meetodist ja tema raamatust. Pean ütlema, et ma olen seda raamatut küll korra käes hoidnud, aga ma tegelikult selle meetodi kui sellisega päris tuttav ei ole. Tähendab seda, ma ei tea täpselt, mis see meetod kui selline on. Aga fakt on see, et ma suitsetamise maha jätsin ja nii palju kui mina asjadest aru sain, käis see hoopis niimoodi, et üks hea sõber kutsus mind ühel ilusel pühapäeval endaga kaasa, ütles, et kuule, jätame suitsetamise maha, mulle see mõte väga meeldis, ütles, et tule ühe vahva Henri juurde ja tema räägib, kuidas seda on hõlbus ja mõnus teha. Seda suitsetamist loobumist, sest päris palju on niisuguseid hirmu jutte selle kohta, mis kõik hakkab koledasti elus minema, kuidas sa lähed kogu aeg närvi, kuidas sa oled kogu aeg rahutu ja ärev, kuidas sa hakkad meeletult sööma ja mis kõike veel, aga et Henri pidavad teadma siis seda saladust, kuidas jätta suitsetamine maha nii, et sa jääd ikkagi mingitki pidi veel inimeseks. Ja läksin sinna. Ja täpselt nii, nagu mu sõber mulle lubas, Henri rääkis umbes 6 tundi meiega juttu, vahepeal me tegime isegi suitsu ja siis rääkis Henri meile lihtsalt augu pähe. Ja ma ei tea kõikide kohta, aga sellest vist 6 grupist, kes me seal olime, 3 inimest vast kindlasti jätsid suitsetamise maha, mina kaas arvatud ja see oli juba natuke rohkem kui 1,5 aastat tagasi. Mäletan täpselt, see oli 20. september. Mitte, et ma tunneksin, et ma loen päevi, aga natukene, kui seda asja näha enda isikliku väikese eduloona, siis tegelikult mulle meeldib see mõte, et ma tean, et näiteks 1,5 aastat juba on suitsetamata ja ega ma tähtaega endale ei pannud, sest et ma siiralt loodan, et ma enam ei tee suitsu kunagi. Ja ma arvan, et kui see on nii lihtne, nagu ta on siiani olnud, siis ei olegi mul mitte mingisugust vaeva ollagi elu lõpuni üks rõõmus mitte suitsetaja. Mis oli see, mis mulle sellest Henri jutust kõige paremini meelde jäi või mida ma igapäevaselt just kui kasutan, on see, et suitsetamine esiteks ei ole sulle annud juurde elule mitte kunagi, mitte midagi head. See tunne selline on. Et jah, vaat nüüd on mõnus suitsetada, aga tegelikuses need olukorrad, kus sa naudid suitsetamist, on tegelikult olukorrad, mis on juba iseenesest nauditavad. See, et sa oled nikotiini sõltlane ja nüüd pead veel tegelikult suitsetama selles olukorras, see ei tähenda seda, et see suitsetamine mõnus oleks. Et head näited olid pärast õhtusööki näiteks. Mul isiklikult pärast kontserti, kui on väike pinge langus, mulle meeldis suitsetada teha. Pärast seksi, eks ole, noh, et suitsetajatele meeldib suitsetada. Aga need on kõik niisugused olukorrad, mis siis enesest on juba väga mõnusad. Ja mind nii-öelda siis veenis ära see, et ma sain aru, et mitte suitsetajatel on palju kiirem otse tee selle elu ja nende olukordade nautimiseni. Ehk siis, et kui pärast õhtusööki mitte suitsetaja ütleb, et jep, mul ongi juba hästi, siis mina suitsetajana veel tõmblen, otsin õiget hetke seltskonnas, et minna siis õue, tavaliselt juba oma ette, sellepärast, et suitsetajaid jääb järjest vähemaks ja siis teen oma õnnetu suitsu, lähen tuppa tagasi ja tunnen väikest piinlikust, et ma nüüd haisen. Ehk siis, et see absurdsus ühel hetkel suuresti tänu Henrile selles mõttes leidis ilusa lõpu, et need mõtted, mis Henri välja käis, ilmselt siis sellele Alan Curry meetodile toetudes, olid niisugused, mida mulle tundus, ma ju teadsin terves aeg, aga on mingisugune rakurss või mingi nurk, mille alt ma ei osanud neid asju vaadata. Ehk et kui on kellelgi teie hulgast huvi suitsetamisest loobuda, siis teadke seda, et see ei pea üldse olema keeruline. See ei pea keeruline olema. Et minu kogemus näitab seda, et esimesest päevast peale ma olin väga õnnelik, et ma ei teinud suitsu. Loomulikult käib kehast aegajat läbi niisugune vana hea suitsunälg. Selline, et ah, vaat nüüd ma teeksin.
aga mina tänu Henrile olen õppinud seda tunnet mitte nagu tõsiselt võtma. Sest tegelikult inimesel ei ole vaja nikotiini. Ja nii kui see tunne tuleb, siis ma vaatan, et ahah, nunnu, et sa tahad suitsu saada, aga sa ei saasta, pole mingisugust põhjust. Ja see tunne läheb üle välgu kiirusel. Ta tuleb korraks ja kui sa lihtsalt heidata kõrvale, kui sa ei valideeri tema soovi, kui sa ei anna talle, kui sa ei omista talle seda tähtsust, mida tavaliselt suitsetajad omistavad, siis see tunne jätab sind lihtsalt rahule. See on natuke nagu kiusaja. Et ta torgib ja nii kaua, kui sa reageerid, siis ta torgibki. Ja kui sa ühel hetkel otsustad teda lihtsalt ignoreerida, siis ta kaotab igasuguse mõjuvõimu. Nii et veel kord soovitan kõikidele Henri Jakobsoni juurde minna, las ta räägib teile ilusa augu pähe, kust hakkab läbi käima edaspildi teie eludes ainult värske õhk, sellepärast, et suitsu me enam ei tee.